Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wananya watukufu, mi mwananyanyu mi hambwa Tajuddin Ilham, mzalihani ho mdjini Hantsambu, sha makazi hangu ngayo hunu Ulaya. Siku ya leo tsihundre shabaha ili nikene o mlongozi wa leo harumwa ye Kampartage, mpango ikao uhantsiwa ili weshelezeze, ili uonese ye shababi mleo nane maudu ho mdji wa Hantsambu, nane ze faida za ho mdji wa Hantsambu. Siku ya leo tsitsaua ni aborder ye sujet ya heze faida nana ze hatwari zilio harumwa ulemengu wa nyumeni, harumwa teknolojia ya nyumeni, harumwa shimanga, haswatan harumwa ze réseaux sociaux. Yaani nde mabango ya shimanga yanu yahaja harumwa ulemengu wa nyumeni wanu. Hatwari zindji ngariziparisao harumwa ye mabango ikao ngariyapvirao hena usiku, haswatan harumwa le bango la Facebook. Miongoni mwa ze hatwari izo, nda wanu wanazidjana watsutimwe maha wandjiao harumwa ze page izo, wabuliwao ze compte izo, wezirumia, ngwadjo hamba ngwarongozao mdjomba hawo udjo hundru manga, ngwadjo hamba ngwarongozao wadzadze hawo wadjo hundru manga, sha pvala, omoni mwa pvala ngwasomao ndrongo zindji harumwa mabango yale. Yanu mabango yasomesao, yanu mabango yapotezao. Ngapvo hankado wa pvili, ndasi wandru waduhazi, rilo na ze ankili zahatru, kisaswa mndru hazi, au mnashioni mlikoli, ngundjio pvala usiku, shetwani ngudjo hasubia mndru ufanya publication. Narudi ufanya attention, ze publication rizifanyao. Ridjoka ya haina mba ndru djwandzi ya Facebook ila, ngazidjo hudunga hunu duniani, hata udje ulawe hunu duniani. Katsamba hata udje ulawe hunu duniani, reka 20 ans après, reka 10 ans après, ngazidjo hundulwa. Karitsudjua, tsomnika un exemple, hunu manga, hau harumwa ntsi zindrwadji ba hata Komori, wenda udéposer CV ngutsaho hazi, hata wadjuka ndo utunda wasome CV ila, sha ngwatsingo ndjia harumwa ze moteur de recherche, wandzia she simu shaho. Ka wandzia she simu shaho pvala, ngwahezizwao ze ndrongo zaho pia. Ka waparisa ke mndru woyi hazahe, ndo ndjia pvala, yalapize wandru, yarongoe wandru nayi, msi mabaya, au je sais pas quoi. Undjo pvala halapiza wandru, havumbua wandru nayi, hatria mafoto yakazwa bute, na djau, na djau, ngwadjo amba asha. Mndru ikari mrenga harumwa ye société yahatru ngudjo djadjara ngamizi, we mndru ka uzitwabia zahe zodja. Apvo narudi ufanya attention hakuu, idjoke dunia kamili ngerangaliao. Yo mndru shinda adjipvendeze ndrongo izo mndru ufanya. Haina mndru nado fanya djitihadi, haina usiku harumwa mfumo, yendjia harumwa historique yahe. Pvala ika undjia Facebook, undjia harumwa paramètre, ngodjo angalia pvanu pvakazwa historique. Undjie pvala ngodjo ona ze statut waparo tria hale, ngodjo ona ze mafoto watria hale, ngodjo ona ze publication, ze commentaire pia ngodjo ziona, usupprimer zo wandzo supprimer, wangalie izo wandziha nayi, wangalie izo wavumbua mndru nayi, au izo ndrongo wafanya nayi, uzizime pia. Miongoni mwa ze hatwari zilio harumwa Facebook, ngamtsudjo renga exemple ya hangu, ya hatru, sisi omdji wa Hantsambu, narutsamba sisi ze hazi zahatru, activité kasifanya ulozi, si mapêcheur. Edja djondo kasi walozi, tsende pvala harumwa Facebook, pvala harumwa ye profil yaho ya Facebook, mndru hamba ye hazi yaho, wefanya hazi ndri, yewe mndru hindri, ye usoma likoli ndaho. Ndihundru pvale mndru wala mlozi, adjandzia pvala ukaya, mi tsika somea GSFA. Ngodjo hundra suggestion za watoto wasoma Abdul Hamidi na wandru wasoma Abdul Hamidi hali, kuna kahundra hata faida harumwa ze ndrongo zile. Na pvale eka utria kaya wewe mlozi, we pêcheur, idjo kiri, parce que eka uhandza ka we pêcheur, ngodjo hundra suggestion za kilozi, ngodjo ona ustaarabu wa nyumeni wa kilozi, ngodjo ona ye zambu za roha nyumeni, ngodjo ona ye manuzi ya roha nyumeni, ngodjo ona heli wandru warumia ulozi hapvasa, usome habari zindji harumwa ulemengu wa Facebook. Ngamdjio harumwa upande wa heze commentaire. Narudi ufanya attention ze commentaire ndjiao, kisaswa harumwa ze page, mana itsukiri pvala undjia harumwa e page ya Altwan yau, harumwa yau ya Comores Info hono ndrongo pvala, za ndrabo, information ya ndrabo, kutsutsaha uzidjuwe pveza haraka, ucommente pvala, hwandziha ye makalima wandzao, hudeye mndru wandzo mde. Djua ukaya makalima yala wandziha, usi ndo udjuka ona, we shishe dunia kamili ngwadjuka ona. Pvanu harumwa ze telefoni, pvwadja hindru shambwao screen. Même si kudjuka ntso djuzi, mais après, shidjukiri ka mndru yaona pvala ha screen, ha enregistré, zibaki tarehi, zitsambaziwa harumwa dunia. Il suffit un clic, dunia kamili wandru waone ze ndrongo ikao ngofanyo hunu duniani. Apvo sisi wanadamu narudi ufanya attention harumwa ze ndrongo rindjiao izo. Ye faida hindri mndru yapasa zihundra. Ngebidi mndru adjuwe ukaya, haina beya udjoka ulitsaha, ngodjo liparisa harumwa Facebook. Haina uwandzani wema udjoka utsaha, ngodjo waparisa harumwa Facebook. Haina uwandzani mwi udjoka utsaha, ngodjo waparisa harumwa Facebook. Ngazidjo dépendre ne profil yaho, na heli mahadisi yaho kayo hudja ne ze publication zaho. Tsimweleza nika Facebook, linu bangwe ikao luna kina wakati wadjona kaya ze partage zaho za madjimbo, ze partage zaho za rap, djonga leke mndru webise handza rap, udjo hundra suggestion zahe ma rappeur pia, udjo hundra suggestion zaho wandru kao heza ndro harumwa dunia kamili. Harumwa ubangweni hunu tsena, Mndru udjo ha créer zindru ramba oze page. Udjo créer page, ka mathalan ngawe na business yahaho, wandzo ufanye business yahaho, nga watoto wendji tsi wanu mdjini, wafanyao ndrongoo zindji, que ce soit za nkandu, hazi za nkandu, hazi za mhono, wafanyao ngalawa, wasisao. Udjo utriye zi hazi zaho harumwa Facebook, wanadamu wadjo ona, tsi mpaka utsoka influenceur, tsi mpaka utso influence ye dunia kamili, sha ngodjo djua, udjo triya zila hazi ikao ngozifanyo, wanadamu kamili ngwadjo ona, ngapvo wadjo enda wazipartage, tsongeze ubasa uhe harumwa ye hazi yaho ila ufanyao. Kwa leo, ngamdjo hundre shabaha, nimoneseni bangwe la nyumeni, ikao ngapvo wandru wendji harumwa nyi mlidjuao, haswa tandi wastaarabu wadjundao mdjini ho, ngapvo bangwe la nyumeni ikao hambwa LinkedIn. LinkedIn ni bangwe la nyumeni, inu hama Facebook, sha dans un monde professionnel. Voilà, shimanga Mungu djwambe heli. C'est dans un monde professionnel, mana ye LinkedIn ngotriyo CV yaho, uonesa zi formation wafanya, ne zi hazi wafanya, au zinu ngoka wefanya. Tsi mpaka kao ngawe na bac plus 20, au ngawe na bac plus 30. Sha ngoonesa zinu ngoka wedo fanya, ngodjo hundra suggestion ya formation zindji, ngodjo hundra suggestion ya hazi zindji, ili ubasa uhe harumwa zinu ngokao ngozifanya. Yapvo ngamdjo mbosheleyani marahaba, tsikandza nimoneseni zi hatwari nene zi fawaida rihundra harumwa Facebook, na rifanye attention, eze ndrongoo ripublieo, rifanye attention, eze ndrongoo ne zi commentaire ritriyao, ridjuwe ka ze ndrongoo zinu ngazidjo ridunga, hata ukana mwahatru kamili.